Evet, şu an eşimin memleketi Malatya'ya geldik. Şu an Malatya'nın meşhur Gürpınar Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Yolumuzun üstüydü. Bakın şu dağlara. Ne kadar yüksek. Çok güzel. Öyle bir serin, müthiş bir hava var. Tertemiz böyle. Sepetini alan gelmiş buraya valla. Ne oldu ne oldu? Şöyle tehlikeli değilse. Gel şelale dağısı gidelim. Evet, bir bakar mısınız ne kadar yüksek bir yerdeyiz şu an. Şu an şelale sesi bu yukarıya geliyor. Evet. Şimdi şelaleye doğru aşağı iniyoruz. Burada gel. Araba artık oraya kadar gitmiyor. Şimdi yürüyerek. Arabalar belli bir yere kadar. Oh. Ay müthiş ses geliyor ya. Ay su sesi. Çok güzel su sesi. Evet, şelaleler başladı. Bakın. Ay. Şöyle yakına geçelim şuradan. Önce şurayı göstereyim. Orayı çeksen. Gel. Gel. Elimi tut.
Tamam arabada. Evet, bir Pınar Şelalesi. Sesten sesimi alır mısınız bilmiyorum. Harika bir yer. Mis gibi. Bütün sınıf gidiyor. Evet, birazdan biz de suya gireceğiz. Şöyle bir serinleyelim. Aa, yüzüme sular geliyor. Harika. Böğürtlenler ama bitirmişler, kalmamış. Bakın burada hep böğürtlen varmış ama kızaranlar hep yenilmiş. Ne de nefis olur ama. Ay vallahi içim açıldı ya. Oh mis gibi. Oğlum babayı niye kızdırıyorsun yavrucuğum? Efendim? Oh, sese bak ya. Daha küçük bir şelale. Öbür büyük şelalenin yavrusu diyelim. Evet, gidelim artık. Şuralarda da şöyle yemek yeme yerleri, şöyle restoranlara ait oturma çardak yerleri falan var. Yani isteyen gelip burada piknik de yapabiliyor. Aşağıya doğru gidiliyor da.
Çok güzeldi ya. Nasıl serin. Mis. Ay. Evet, dinlenme ve mangal yerleri. Şöyle evet, şurada görünüyor, mangal yapanlar var. Birazdan Akça'dan yol. Şöyle kayısı durakları. Şöyle bakın, yol kenarına bile kayısı sermişler. Kuruması için. Evet, kayısı memleketine geldik. Oh vallahi, yollara şöyle büfeler falan koymuşlar. Evet, meşhur bir kebapçıya geldik. Karnımızı da doyuralım, akşam yemeğimizi yiyelim. Öyle. Kaynanam bile geçeceğiz. Hani yemeği bekliyorlardı ama eşim yani diyor, bir yıldır bu kebapçıyı yani bekliyoruz. Burada yemeden olmazdı. O yüzden burada yemeğimizi yiyip öyle eşimin babası bile geçeceğiz. Şimdi artık sonra görüşelim.